tlosa boleo ka mosiama gore ke itsheke ntlhapise gore ke nne mosweu go gaisa semathata Ntlose boleo ka mosiama gore ke itsheke ntlhapise gore ke nne mosweu go gaisa semathata ke jala maleo a me sefatlhego o nnele moya o motsa fa ke nana o ke tla a gonne ka fa o ratang ka teng o mphe bogobe jo bo sa feleng ya mekayo tse jo bo gorisa tlosa mogona tlatolesa a gonne ka fa o ratang ka teng. 196 re tla kwano moya wa Jesu ke yo wa go bitsa wa go botsa sentle a re moleufi a wa ntata ke ne ka go rekolola ka fodisa dintho tsago ka go busa o dimetse ka bone sa fifi jago a mosadi ka lebala ngwana wa bopelo sawe o ka moga ka mena ke seka ke go lebala rato lwa me la lukudi kwa godimo le kwa tlase ga lo fete lo tlhomane melotata jaaka loso ke tanama ke go bontsha galalelo yotlhe yame o tla busa mmogo lena moleufi a wa ntata tla re ya go tlase Morena ke modisa wa me ga nkitla ke tlhoka sepe o mphutisa mo mahulong a matalana o nkgogela kwa metsing a tapoloso o lapolosa moya wa me o ntsamaisa mo ditseleng tsa tshiamo ka ntlha ya leina la gagwe le fa ke ka tsamaya mo mogorogorong wa moruti wa leso ga nkita ke boiga bosula bope gonne o na le nna sa mma ya gago le seikokotelo sa gago di a nkgomotsa o baakanya bojalo fa pele ga me go lebagana le baba ba me
o ntlotsa tlhogo ka lookwane senwelo sa me se tletse ebile se a tshologa ruri e molemo le boitshwarelo di tla ntshala morago ka malatsi otlhe a botshelo jwa me ke tla nna mo ntlong ya morena go ya botlakhuting motho yo o tsetsweng ke mosadi o na le nako e khutshwane go tshela jaaka sethunya wa tloga mme a tloge a swabe jaaka tshiti wa fofa mme ga a na boemo mo gare ga botshelo re mo lesong re ka batla thuso mo go mang fa e se mo go wena morena yo galefetseng dibe tsa rona ka tshiamo ya gago morena modimo mothati le yo boitshepo yo sasweng moloki yo boitshepo yo mautlwelo botlhoko o re golole mo ditlhabing tse di galakang tsa loso lo lo sa khutleng o itse dikwena tsa dipelo tsa rona ka pelotlhomogi ya gago re itshwarele dibe tsa rona mme ka nako ya rona ya bofelo o sireleseletse rawa mo go wena borra ke ipalla mo bagolo a ke re thaketse sana baruti ba re hitang re ka tabela ya tansa mo pelonoming e tletseng tshwaro le mo tshireletsong ya morena re baya marona matla motlalipula moseki mme re neela mmele wa gagwe mo mmung molora mo moloreng lerole mo loroleng mo tsholofelo e thomameng le sa belaeleng ya go rulela mo botshelong jo bo nnetseng ruri ka morena wa rona Jesu Kriste yo suleng a fitwa a ba re rulela gape ka kgalalelo e nne ya gagwe ka metlha le metlha rotlhe amen alleluia alleluia ke fa ke utlwa lentswe le tswa kwa legodimong le re kwala o re go sego baswi ba ba swelang mo moreneng go tloga jaanong mowa wa me wa re ba tla bona boikhutso morago ga matsapa a bone ka gonne ditiro tsa bone
di ba setse morago. O tla nkitsise tsela ya bophelo go kgora boitumelo go gapelega tlhatlhogo tsa gago le go ja monate ga letsogong le le jang la gago ka botsakuting. mme mo go yo nonofileng gore bisa gore re swe le gore ntsha re sena molato fa pele ga kgalelelo ya gagwe ka boitumelo jo bogolo mo modimong jo botlhaleosi moleki wa rona ga go nna kgalalelo le bogolo le borena le thata jaanong le ka metlha. Amen. A baengele ba go gogela kwa parataeseng a ba sola tumelo bate ba go kgathantshe mme ba go tsele ko motseng o boitshepo Jerusalema o mošwa o nnetseng ruri a baopedi ba baengele ba go amogelele kwa Lasaro a sa tlholeng e le mohumanegi gone a ke go nne le tapologo e nnetseng ruri. Naya tapologo Kriste go batlhanka ba gago le baitshepi ba gago ba go tlhokofatso le fa e le go sisa pelo fa e se botshelo jo bo sa wena o e seng motho yo o sa sweng ke modiri wa moo mme re ba re swang re dule mo mmung mme re tla wela mo mmung. Jaaka go laotse motheo o reng mo kwangware o lorole tla boela re boela rotlhe tla se loroleng mme re lela fa pupuru re opela re re Alleluia, Alleluia, Alleluia. Rotlhe morena ke gone le se motlhanka wa gago go ya ka kagiso lefoko la gago le diragetse ka matlho a me ke bone poloko e o e baakantseng mo polong ya merafe yotlhe lesedi go senola mo merafeng le kgalalelo ya batho ba gago ba Iseraele. Amen. Nna re busetsa ko go wena re weditse tata re tsaya tshegogatso ko peeletsong ke kopa gore re opele sefela seo sa 196 ka tšhuni e e ratwang ke nna ka tšhuni e e ratwang ke nna ke na le tumelo gore la Pastor Michael ba teng ba di ka tswa motsadi ha ile gore ba latela
Dilo tata ya kalu. Kitana maiki obosa. Alale lo yote ya. Marika wela Kawena au kasika marika wela Yeso iselite kawena Yeso iselite kawena Yeso iselite kawena Yeso It's
Now, cukup korasu.
For the last time. Wow.
Mochachi ke kopa rompe. Opola teti ya tila Emila homo sesane Bonang ho hlahile mmaru ya shwetseng batho kgale o tla kgutla batho o tla kgutla lehodimong o tla kgutla lehodimong batho bohle o kgutla batho bohle hallelujah hallelujah Dumelang hallelujah Dumelang hallelujah Batabanele ba Jesu Batabanele ba Baba pilele na Baba pilele Atonga bona ke letu Atonga bona ke Alanela morena Alanela morena Hallelujah Hallelujah
Mafatshe a tutumela, mafika a phetsoha, lena le retsa wela, lesedi la fifala, hallelujah, dumelang hallelujah, hallelujah, dumelang hallelujah. Hota jwa bokosi, wa hotso sabashiri, ame wake mo akuni, tatsu habote mabite, hallelujah, dumelang hallelujah, hallelujah, dumelang hallelujah, dumelang banaba mami, dumelang babana, nabote bantata, te amo bole pabi, tumuna tumela atame, hallelujah, dumelang hallelujah, dumelang hallelujah. Tuko pa 28 Kimo Church.
Omohau. Jalo gate go na le ba batlileng hela go tla go lebelela ba sa tle go katela ba ga tshwere tiro ka kwana ke ra gore le go opela bangwe ba rona ba go tswa bankgamagano ba ya go ba re ventilate magano a ro re re katele bogolo ha o sa opele ta o katela Dumela ya ka Ekenana ya le mo program ya rona ba tswa le botshelo ba motho ya me ke tla kopa mepe go tseng gore a re bo bale re mo adimeditse batsadi ka gore ga rena se go a gowe Amen. le kgone le mo se go la sa kgone tse dingwe re tsa kere amen Le moruti ke e o sireletsa re morero thata amen tla lebalela botshelo jwa ga mmarona mme motlali pula matsa moseki ma GM qualified woman Jakomo Batsholele Maditlogamano o tsotsa ka di 29 May mo Madinare ke ngwana wa bofelo wa ga mme ke heletse e residikwane mo Lapedi kwa go Manga o tsene sekolo ko Rauwe Primary School kwa Tonota o simolola ka sub A go ema ka lokwalo la bona standard 4 o na fenya dithuto tsa gagwe ka maemo a go godimo ka ene le modimo go tsale thata GM o na tsena mo nyalong e bile le ga boete a moseki a Bagele ka ngwaga wa 1949 bane ba segofadiwa ka bana ba le 11 borre ba le barataro le bomme ba le batlhano GM o eteletse pele ke monna wa gagwe bana ba le bane le ngwana wa ngwana mme Motelepula Moseki ne le senatla sa mosadi a le tlhaga mo ditirong ka go farologana e ne le lekwako la motia la mokgatlho wa Young Women's Christian Association le BCW Botswana Council of Women e ne le mme yo Mabogodika e le molemimorui wa Popota e le moruti mme ebile gape e le mme wa Kapei o na tsenelela dikgaisano tsa Kapei tsa go roka le go loga ebile gape a rutuntsha bomme mo ditirong tse tsotlhe GM e ne le leloko la Popota la bomme ba thapelo ya kereke ya church Anglican Church a rata modimo fela thata ke mongwe wa ba ba simolotseng kereke ya church mo Madinare e ne le mme yo tlhaga mo ditirong tsa kereke a kgothatsa ebile a rutuntsha banana le bagolo ka tsamaiso ya setšhatšhe o ne a rata kopelo thata a itse dipela tsa church mme ebile gape a itse buka ya merapelo ka tlhogo GM o na le tlhaga thata mo dikomiting tsa kereke ka go farologana ga tsone ebile a tsenela conference ya bomme ba thapelo Anglican Mothers Union Conference ngwaga le ngwaga e ne le mme yo dumelang thata mo tlhokomelong ya baruti gape a le tlhaga mo go phepafetseng kereke maikaelelo a gagwe e ne le go bona tiro ya kereke e tsamaya sentle ka dinako tsotlhe o tlhokafala e ntse le leloko la mokgatlho wa bomme ba thapelo mo kerekeng ya Khathe le fa a na kgorelediwa ke bogodi le bolwetse
ma-GM le GM e ne e le balemibarui ba tlhwatlhwa ya betso ba ba neng ba lema dijo ka go farologana. Mo temong ya bone ba ne ba dirisa dipeo ka go farologana jaaka peo ya setlhatshana sa kgale, cotton, peo ya coffee beans, maphutsi le magapu ka go farologana. Ba dirisa dipeo tse tsa boleng jo bo kwa godimo, high quality seeds. Ka godimo ga temo ba ne ba kara mašwi a dikgomo go dira madila, cream le tse dingwe. Kitso ya bone mo go tsa temothuo e ne ya dira gore ba tlhophiwe ke ba lephata la temothuo go rutuntsha balemibarui ka metlhale e farologaneng ebile e tlhabologile ya temothuo, in other words modern farming techniques. Ma-GM o ne a tswelela a tshwere ka natla mo go tsa temothuo morago ga go tlhokafala ga GM go fitlhela a kgorelediwa ke bogodi le bolwetse. Ma-GM e ne e le mme yo lerato fela thata, a direla batho ka lorato, a tlhokomela lesika lotlhe la gagwe le la ga GM ebile a butse lelapa la bone go amogela batho botlhe, baagedi mo gae le ba ba tswang ko ntle, segolobogolo ba batho ba letso la seZezulu. Ma-GM e ne e le leloko la mothia la party ya Domkrag, Botswana Democratic Party, e le lebutswa pele la party. O ne a direla party ya Domkrag ka bokgabane, a rotloetsa banana go godisa party ka ditsela tse di farologaneng ka e ne e le party ya neng a e rata fela thata. Magontši o tlogela bana ba le 7, borre ba le 2 le bomme ba le 5, bana ba le 19 le dikokomane di le 22. Robala ka kagiso mma rona Mophuthi Moradia Setswana. Ke a leboga batsadi. Amen.
Fa o re rometse morago o swela ditlolo tsa rona le gore busetsa go wena modimo wa maatla le tata Tebogo le itumelelo le thata le tlotlo le pako a di nne ka metlha le metlha go rara le morwa le mowa modimo wa maatla le tata wa rona le kgosi modimo wa maatla le tata o rara wa rona le kgosi. Emmanuel, Mabitso, re wetsa lenaneo la rona e ka itse ba malome
Around 27 for church. 27 for church. Popola te baptizo, popola te baptizo, Sita tosa poloko, Sita tosa poloko, Leone tomamiso, Bagaetsho gante le gare le ko phithong go kile ga buiwa gore go na le phuthego ya ga mopalamente ka moso ga se phuthego ya me ke phuthego ya batho ba ba le direlang tsela yone e bothoko-thoko e re tang ka yone ba batla gore ba te go le update gore ba tsamaya ga kae ka moso ka 11 ko kgoteng between 11 and 1 ka moso ka Monday ka moso o mongwe ba re re go reetsa re ba ikutlweleng re se ka rana re botsa dipotso gongwe tse dintsi le ba botse dipotso mme lona
rona ba segolo bona ba masimo a ka ha ba re anka monatjane bo mmatau tang tsele kana ya malona thata le te go tswa gore ba le tsholetseng ka Monday ka 11 o'clock. Amen. Ya leboga. Amen. Ka leboga phutego ya loso ka ke tse sebaka se ke neela jalo malome phutego ya modimo ka leboga ka kgakollo eo ke neele malome a re dumeleng phutego ya modimo. Mrs. Motalipula Moseki, born 27/05/1929, died 31/05/2024, buried 08/06/2024. Rest in peace. Amen. ke a leboga malome re tlebe re batsadi re boela ko lapeng go simela gore go na le metsinyana ya ke kopile nya tla itshwarela batsadi ego ga bona etse go nnana go kore e tsamaye tebogo ke tse yalo tebogo ka ke o lebogile Moseki a ke tsora go teng ke o lebogile Moseki ha se yo mme o kina ta bona mme o kina ta bona Dumelang Phutego. Amen. Ka gaetso ga gona sepe se ke se buang ke go leboga hela. Re lebogile hela thata mo nako ene go le diphego jalo mme la nna la ema le rona mo diphegong tse. La seka la tshaba gore diphego di tale tsuta di senya matlo lona mme la nna la re ya le lona go ithelela motho wa boemo. Amen. Mme re leboga hela thata botsadi. Amen. Ya leboga amen ta bona ka ke nele jalo re dintwa ele ka phatlalatso dintwa Dumela batsadi di setse le dumedisitswe. amen Mme go te ke le phatlalatse pele nna ka dialo pele ga ke le phatlalatse ne ke re ke a re ke heta ka semotile batsadi mmuku o setse hao Machachi. ka tsaelo ga o sala
mme re dirile thulaganyo ba gaetsho ka one gore re tla o boela dimala re tsana ko lapeng re ithulaganye re bo re o boela mmuo re tla re o tsaya re bona gore ka o kutela go kae jaanong se sengwe gape batsadi ne ke re ga re le mo phithong jaaka nne re le ko lapeng kao la ka bo gone go le ditimo go le dipula a re ne re tla re boloka re ska ra sala go tlhela ko lapeng bogolo yang ba ba gantseng ba itekanetse jaaka nna o ithele gangwe re dila le gone go katela mme ano bankane ba rona ba se go morago ke re gongwe mo nakong e tang re ne re gakologela go atumela ga mabiteng ke gone mo go botlhokwa thata go hitha motho jaanong batsadi ne gote ke lephatlalatse le nna ka rialo ka re phatala mme ga ke lephatlaletse mo ko mabiteng a re eng ko re boeleng ko lapeng dijo di gone ka kwa re ya go bona dijo pele re sona re bona dijo re boela ko malapeng ke tsaya gore a kalo batsadi ra leboga motsadi dintwa mme batsadi ke busetsa jalo tiro ko baruting ke gopela bohelo gore re boela ko batsadi tsela rona ra ba re ntse jang a kere ska ra hela pele re di ne ke tsela go tsena go lapeng ke a leboga moruti ke go fa seo bomme dirang tiro ya lona Jesu wa me, I want to say, kake sena tu soepe, o kan tu sa pa orata, kale foko nele yosi, jaka o inenjarara le ja moral le ja moya o khalalela khotsi ya botshelo motlhankana ga go tšeo morena modimo ra motogala mo motseng wa gago bofelo kgosi ya botshelo gape le ga matlho a gago le mo sefatlhegong sa gago lerato la gago le le kana-kana a le moame morena modimo o ibitsela kwana a le bakwe mantso a kwana a galaledi o rata ga kwana o tsene mo diateng tsa gago amen ke gone a kagiso ya modimo e fetang tlhaloganyo yotlhe
e tshegetse dipelo tsa lona le megopolo ya lona mo kitsong le mo loratong la modimo le la moraone Jesu Kriste morena wa rona ya tshegofatso ya modimo mo thati yotlhe ya rara morwa le moa o boitshepo e nne le lona lotlhe mesale le lehelo le jaanong le ka go sena bokutlo amen bakaolengwe ditsala mo moreneng tsamayang ka kagiso go rata le go direla morena Ka leina la ga Kriste. Amen. re lebogile go weditse re emele koloi ya ka 7 e ba tswa